Amang'ana narachandete abanto ebinyoro abwo goeta goeta aya, mariogi akuma ikori ria nyakwara komaragi mabwati matabekani ntang'ang'a. Nabo Musa atebete igo, mariogi, mariogi abucha ikori ria nyakwara komaragi mabwati matabekani ntang'ang'a. Moroche amatabekani aya, ase maragi abwatwe kona koragia ebing'ana aria amatabekani, amatabekani ase enchera nichikonyorana, abarogi noo bare, abaibi, abagenki. Abaiti, bono nabo bakona gokora eng'ana abwo ase amatabekani ayio na amang'ana amabe, amang'ana amabe bono kwamanya konyorwa okona goakania amang'ana ng'a ng'a eke twanyora ng'a twagenda gochia maate abwo, ng'a twanyora ege kere iga oyonde ogende gochia emechegechege maate abwo ng'a oria, ng'a embori eye ya nyarebe bono ng'a yachiete gochia abwo maate, gochia omokobokobo maate, araria. Ere nsa bono buna yaibetwe embori eyio, tomanyeti, aye bono maragie, maragie mabwatu matabekani ntang'ang'a, gwatang'ang'a goteba ng'a naki eng'ana eyio yare. Bono togosinywa, tokomanya egento ogochia gokora ki? Ogokwanera. Bagaka nincho, incho getembe, incho torome, mang'ana mansi, bang'ina nincho.